Kuv tuaj ntau hauv tsev, kuv tuaj ntau ob zaug hauv tsev lawm. Kuv tuaj ob zaug hauv tsev lawm. Ces kuv mas hu mej tuaj has ces mej tsis tuaj has. Koj muab ntxhais zwv, nyiaj tag koj noj tag koj muab ntxhais zwv na tsi. Kuv zwv na tsi. Koj tsis peb tuab neeg na tsi. Koj tus ntxhais kiv lus ne koj puas na. Koj niam Ntxawm Vaj nyob no ne. Yog peb yuav, yuav mej yuav kuv tus ntxhais lus nres nres mej tseem ntaus kuv hab. Kuv xyaa kuv yuav xwb tas. Kuv xyaa kuv yuav tas, kuv xyaa los kuv ua los xwb. Kuv xyaa kuv tus ntxhais lus nres nres hab. Kuv xyaa kuv tus ntxhais nres nres hab. Kuv xyaa kuv tus ntxhais nres nres, koj cas mej tseem ntaus kuv hab. Niam tais tuaj ntaus nyab rov qab. Tus nyab no yuav tau ib xyoos lawm na yom. Tus niam tais muab peb tus txiv ntxawm lub maiv lub xov tooj na yom, vos ua ntiag tij nkaus hauv av ne, tij laug tawg tag lawm thiab. Kuv los kuv kuj ntshai ntshai thiab ces kuv kuj txav deb deb li no thaij xwb. Ib xav hlab nyias ne, kuv yuav kaus yuav hlab nyias ne, yuav tsho auv tsho vauv ne, ib lub maiv rau kuv tus ntxhais, peb tug qab Hab kuv tus nam dab txiv dab nrug kuv xaa hlo tus tug yog li mas cia li muab kuv tsawm. Zag no mej kev txwj nwg los mej xaam seb. Koj kwv tij tias yog nws tsawv los nws niam ntxhais mas. Es kuv twb hais tias nws thov kuv, kuv li yib, nws kwv tas nws tsis thov li, nws tsis thov li. Kuv tsis yog nws nam xyab nws, nws muaj nws nam xyab nws no los. Tej nyuag ces ib tug ib lub tsis hum tab mas tshov kwv tshov tij tshov tsav ces peb twb muab hais tab mas yog hnub no ne, kav tsij, nws yuav kuaj li cas los kuaj. Kuaj li yus tsis xav yus tau xav li cas. Koj xav tus txiv, koj xav peb mas kiv los.